A takura bukura an babu no bachiri grade an babu thunya na tongkha khali hingke an babu na angmu khang nugla kha taklain thich tong tong han babu sungni kisa phaichu phaiye badi an babu ni totra o puila chikon tete sungu tabuke totra glang glang gnya yak chi tong manane an babu ko go saimaliya puila totra o chikun tete ngu bothrai tabu hungka ke totra o yak sore manane khanyo glang glang tongkha kotoma ngnyai sung mai bo masaliya sinogo mung sakri kha thok mosor som pias trishum mairum rang sung sinogo mung sakri kha ani kukui nogo bo mai masaya bunyogo se mai masao bobon buichar ke masao sare kha masaya angbo bunyogo mai masao sinogo mung sakri kha an ba shong thing ko buinogo maisana lasi jago ang lasio amo thing mote mai masaya Khal takti buksong omo gothana kha kepram parawo Dipok Debormani nogo borok ni nog ekdom sidralai tongkha tabuk ngangke bini busarok je khorok tam tongmani buni nogo si mai masao borok nogo mai si masalai liya nogo mairum krei thok krei somoso krei omai ke birmanung tonglaimani ek bosor kakha karon nungkha bini busai Dipok Deborma pula puro totrao chikon tete se bothrayango obon pore tabuk torsate tabuk kesangai yak punto sitok mankha Aka sabonor no punogano. Ano kisa kai ruk basi de. Sajo kai basi de ano. Kai sung joto na ani sungi ko basi ne. Thi basi nai. Ano ani busanyo kisa ko basi de. Kakak nang kok sai man? Sai man ko bisa. Kok sai malia na. Bini boys singkang ke yang pano 40 ke 45 rok ka. Busuk nani gana tise punung do. Gana punung di. Omo uri khajak ni bagai sing kholok la liya do. Abo pura gelang gelang si bising tei. Obo no puila totrao chikon ti teng man tarpor engka ko kormang teng ke yang ti pura gelang gelang to kha. Da yang pasi tesi gana sagi jaman. Yang tu sidi. Obahai gothanan bagino borok ni kuno krei tongmani phalai be kha busaino phalai be man pore ta busayo jago thongoro klaijak busaino angke bo bihik mamrugo tei busaro khorok tam kangke ma poria masaya thik modike bini kaga song bini mama song bini pia song obake sare ke mus masaya yang tongkha tabuk obusaino molom kaisa phulunani biti kolse sarnani abaisini borok ni khomta krikha omahai ekdom last kirma singsa jorao no norok no ma koikha nung kangke chapni nogo mai masa kaka soro nung nin kaka soro da thu nin kaka soro da chaitong nok thu nogo ki thu nin kaka soro chayo phungo sim da sa diboro da sa horobu da sa bufur sa diporo sawo horobu sawo phung dibor sari armang si masai tong khata na busuk balo kha nong ma ke bunogo mai masai tong mani bosor kaise kaka nin babo hamyang purun theke nung khana nin bung tamo khumpui debrma nin boys buseng kha 10 bosor 10 bosor na nung ki sam nogo mai masa mama nin mama soro dili de sa bufur sa hor dibor sare na phungo sim chayo hor dibor sare di na phungo nung kangke tangi buni nogo mai masa kha nogo tangi masaliya no gusman kering ke masaliya mama satum thang masa sinai nin mama songde no phaidin cha phaidi hne ring hori talang norok da thangi masayo sung thangi masayo kuno rokho khunjak orta cha phaidi aba hairok manata khaija hunjakya nong no khairo goya ko nini nukhungo hamiyangai nong no talangi chari toni khetana norok bo kisi misala lachi buni nogo chama bo kisi misala lachi ona nogo chama hai bukha poriskar ke chai mala etana nin bung tamo pinky debrma nin boys biseng khana 12 gati khoroksa okra omo hangka yang phachi do buskango nin bung kita mo rinki debrma nung le busuk bosor kakha sabni nogo mai masa nungke pi shorogo busuk balo khanin pi songro mai masa tongmani dodur babu sori hamia adur asuk no masai tongai khata nogo norok ek logi ke masa lali na bahai nin kugui songbai nin ama songbai nin babu songbai ek logi ke norok mai masa laliya kamo bom hai bukhang norok babu songbai ama songbai mai masai bagai bukha asuk santi kerja ekdom kosto tongo na
ani besanyo ang bori korsa besari malia molong kaise bo pholi malia joton pai bekha kumpang kurikha ang ani besano bang jai khaimeya jadwe malia ani besarong no jai bo khaimena joton pai bekha ani besaine totarawo jigon te bothreng mani bongko lokha te tori hayo koroma khai ke olkha tem toro ton toro koroma ta khai wa chen yasi si sore manan ta kha yagro sore manan Amsik tori changa ta na. amsi ko tori changka tabuk Nongno khulungmi kojawo nongno kisa subajade shinogo bhaine bijaje sung mase amani yang tonglaikha Shini Google Pay nongno nambari ruano sungno kisa subade sungno tai phai bonai phejadi borbo mai se masa eng do hole busai rukje kong man theke o haimya kle man theke bisa juk jong rok bo ro ego oron fore ning to mekha ro buinok nok ngai ga tai ko bo busai rok to onek baluk thanga ka ba tebo kol sa bithi sana se rangkring jak tong hole borbo abon tangkai suba bai ne abon suba bai diga dikisa Nungke ni nok bro. a nok ga to dupsaro se ga Bro ang bai gam ke sini la. sin lai jak gang phai nyai phej ta ang bo Beni besar rok ekdom buha me purun teke bunok nogo. buinok nogong tong mekha ta borok tan khlai jana hini borbo buinok nog ngai sai ma tong jaba khete Bihi kinga ke thik moti ke mai sima sali eta na. bihi ke to mai chi masa ya bi bo bai ke mai masa sene bu sene logi logi se na sigi ma tong su bono nai chu ko khlai nyai nai kul nan ba ge ka ba bai ke mai masa sene ke je para potio si bu busugla suba sene ba bong no hile ka ta ke bithi kol sapan masa na ni se keding to habong Gabong ni o taku buku rok bong ni jati gusti rok ba paran boro suba la kena le. suba lai kha bebang suba kha subai jong subai se pai kha tabu kha ba a joton kong le rang pusa bo problem haing thang ka ba bor gota ka bithi rok se masa rang to ha haim je ni bong no kisa subai bai ger de ko borok thog gro kre mairun ro kre ka tai bo taku buku rok nor ko kisa bong no suba ja bai di ka borok kebo ba rang pusa rok kisa ko khlai bai di subai di thog rok ba je mamani kisa suba bai ger de bong no thei thang bai ke borok masa ama nang ya bai mang no se Amsa obostha. almost obostha borok lai chong kha tabuk Ge khazan tokde busong sing khanai man kha bong paran boron khokte ke borok ni khokti bo. Boisari ang kangke borok bohogo mai siklai lelia omo hai obostha o borok no sing thok som moso pejo risum abai ke kisa subalai rang puisare borok no sing tabuk subai ang kangke borok emon je obostha o thangai choksinai abo tabuk ni jugo musanya oba hai jaga thangai choksinai ka bong Google Pay ang rirewano borok no kisa suba jadi khairogoi borok nogo bo phaine bejadi ang phone number bori rewano borok ni ojga phaine bogai ke bo ojga o call borok ni phone number o call habyangi tongkha borok no chubana musung toka phaine phaine musung toka ke ano call khaidi ang borok no direct phai oro tuni ri phaine ani besai banti gala kha ani besai ni totarabo koroma galang galang tongkha tang kha basi na ani besai no banti ri de ta khuro bukhuro ang tam khanyai hamri maya ani besai yo khaiduk de ani besabo buri mama ani besai no ani besai nya ang molong kasebo phori maya daktorom lo talang maya kun jakphon talang malia ang jaga jugo bo pai bekha jotono hamliya ani besai rok bo masa ya manengya ang khasa chong na chang tabo nogo mari masabo kure masa ya manengya kosto suka mama saya mama nengya besar birman tong baikha ani besaro mai bo masa ya bunyi nok susai ma tong suan besaro hati bekere kono bekere tabuk sini dara bo hamyangmon prai bosor 1.5 bosor hengi chongkha busa mak tham buri mamang borok onek kosto solo jong tabuk sing parani borok bo jesek subai mansak subai nyai char laikha tabuk borok emon obostang tongo borok takok tang tongo bising jotono se samu khaichani borok mamang angke bini busarong no busa mak tham buri chongmano taise buri busa mamang onek tension tong borok tabuk bini kaka song rok talangai salsa sarwo salsa macha kha ma tongo khase rok tabuk sarai bo chukbai khu chikon tai bihi khni je tongnai bobo thangna hinmani kunhan sia yang thangka yang tam khainai kun khaime bo angke borok doctor thangka bo sia doctor thano borang pusa korei parani borok ni subai nyai bo dikhetam khainai joton se tangi chanai borok taung dino to pi soro kaka soro kaki soro thangai mai maso bo tanang o phaji hinai geseng ma thangta
borok no maisar nai borok no ko yang botongo bini kaka song bin mama song ko tau parani tako buko yang tongbai kobang borok no tini nainin bagai yang kisa phunung sidi do an babo no naife baidi an babo thingni ke naife baidi singmase man yang tongma kha suba baidi kisa hingke ta ana ma hingke to tebo mai masia nogo no kalai bab no nai ma tongo hingke ki tai babo sore hemia kamo ma tai hingke tai kep sar nai koroi nogo mairam maikha koroi hingke nor kisa phai nai phai neng thang number tongo 7005 198383 o Google Pay number nung gangke boni tam kalai ang boy kalayo bini buai engke norok sobana musuk khangke ang number irwano borok ni number chubadi borok ni ekdom nok ni borok no o Google Pay o borok no chuba khangke no borok chuba jangnai ke norok borok no phai nai phai musuk khangke o number no call bo khlai phai mano omongkha jaga keparam engke Dipok Deborman nogo ni sakangke no malai phai nei ketinin bagai sanglai chinai jotoran hambai।